Cuant che Amrafel al jere re di Senar, Arioc re di Elasar, Chedorlaomer re di Elam e Tideal re di Goim, chescj res a faserin vuere cuintri di Bere, re di Sodome, Bisre, re di Gomore, Sinab, re di Adme, Semeber, re di Zeboim, e il re di Bele, ven a stâi Zoar. Chescj chi si derin dongje te valade di Sidim, che al sarès il mâr dal sâl. Chedorlaomer ju veve tignûts sot par 12 agns, ma però tal 13esim an i faserin cuintri. Tal 14esim an a rivarin Chedorlaomer e i res che a jerin cun lui. A frutzarin i Refaim a Astarot Carnaim, i Zuzim a Am, i Emim te plane di Chiriataim, i Uris su lis monts di Seir, fint a El Paran, là che al tache il desert. A faserin un grant zîr e a capitarin te fontane dal judizi, vâl a dî a Cades. A faserin une pestadice in dut il teritori dai Amalecits e ancje dai Amoreos che a stavin a Asasazon Tamar. Alore il re di Sodome, il re di Gomore, il re di Adme, il re di Zeboim e il re di Bele, vâl a dî Zoar, a saltarin fûr e si meterin in schirie cuintri di lôr, te valade di Sidim, cuintri Chedorlaomer, re di Elam, Tideal, re di Goim, Amrafel, re di Senar, e Arioc, re di Elasar, cuatri res a cinc. La valade di Sidim e jere plene di pôcs di catram. Scjampant, il re di Sodome e il re di Gomore a colarin dentri, e chei altris a scjamparin su la mont. Chei che a vevin vinçût a puartarin vie di Sodome e di Gomore dute la robe e dute la mangjative e si 'nt lerin. Prin di lâsint, a cjaparin ancje Lot, il nevôt di Abram, e dute la sô robe, lui al jere a stâ a Sodome. Un di chei scjampâts al vignì a visâ Abram l'ebreo, che al jere a stâ dongje dal rôl di Mamre, l'amoreo, fradi di Escol e di Aner. Lôr a stavin de bande di Abram. Cuant che Abram al vignì a savê che so nevôt lu vevin cjapât presonîr, al clamà dongje dute la sô int, i fameis, in dut 318 di lôr, e ur corè daûr fint a Dan. Lui e la sô int a tacarin vie pe gnot, dut sparniçâts, ur dè un pest e ur corè daûr fin a Cobe, plui in sù di Damasc. Al podè tornâ a vê dute la sô robe e ancje so nevôt Lot, e dute la sô robe, ancje lis feminis e la int. Cuant che Abram al tornà indaûr dopo di vê dade une buine scopule a Chedorlaomer e ai res che a jerin cun lui, il re di Sodome i vignì incuntri te valade di Save, che sarès la valade dal re. Intant Melchisedec, re di Salem, i presentà pan e vin. Al jere predi di Diu, l'Altissim. Lu benedì cun chestis peraulis: Benedet seial Abram de part dal Diu l'Altissim, che al à fat cîl e tiere, e benedet seial Diu l'Altissim, che al à metût i tiei nemîs tes tôs mans. E Abram i dè lis decimis di dut. Dopo, il re di Sodome i disè a Abram: Dami la int e tegniti la robe. Ma Abram i respundè al re di Sodome: O alci la man denant di Diu l'Altissim, che al à fat cîl e tiere, no tocjarai ni un fîl ni un coree di sandul, no tocjarai nuie di ce che al è to. Cussì no tu podarâs dî: Abram si è slargjât in gracie di me. No vuei vê nuie, dome ce che la mê int e à mangjât, e la part che ur spieti ai oms che a son vignûts cun me, Aner, Escol e Manre. Lôr a varan dirit a lôr part.